nýbökuð brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Já, Óli, jafntefli hérna á KR-vellinum, ertu sáttur við þetta stig? Ég tek stiginu. Ég hefði gjarnan vilja sjá boltan inni hjá Niklas í restina og taka þrjú stigin. En það ekki hægt að fá allt. Þú ertu að vera ánægður með varnarleik liðsins, þeir voru að verjast alveg gríðarlega vel í kvöld. Já, þetta varnarleikur eins og ég vil sjá okkur spila og mér fannst menn skila honum feikilega vel af samviskusemi og KR-engarnir vissulega meira með boltan út á vellinum en fengu ekki mörg færi. Það var kannski bara planið hjá þér í kvöld? Já, það var planið. Líkja aftar og bíða og lokka það eins framar og fara svo í skyndisóknir. Fyrir hálfleiknum fannst mér kannski ekki alveg klára sendingarnar okkur. Það voru opnanir, en svona er þetta. Ég taki forustuna, KR-ingar ekki, já, sáttu við það mark, viltu að brota þarna í aðdragandanum, hvernig horfði þetta við þér? Ég bara sá boltan í netinu og Sverrir vinnur baráttu út á kanti, gefur hann fyrir og Elvar góður á nærstöngunni og setur hann inn. Þannig að ég sá ekki hvað, ég leit undan eins og margir gera svona til. En já, þessi byrjun hjá ykkur, það var náttúrulega, já, ég lega svolítið nöðsilegt fyrir ykkur að tapa ekki svona leik í kvöld. Já, það er svolítið neikvæðan nálgun að nöðsilegt að tapa ekki, við ætlum að reyna að vinna leikinn. Sjö stig, jú, eftir fimm leiki, það er eitthvað sem að við höfum gjarnan vilja vera með að minnsta kosti þremur meira, en stöngin út hefur verið svolítið hlutskipti í fyrstu fimm leikjum og það er ekkert að grenja þannig, það er bara að halda áfram.